Amaqela ohlukeneyo ezopolitiko ebethe bhazalala kulo lonke eli namhlanje bambe iirali zawo zokugqibela phambi konyulo lwangolwesithathu. Nabantu badutyulweyo bebengathethanga nto omntwini okanye bengakhange benze nto omntwini but ke bakwazi into yobana mabadutyulwe. Umphathiswa wokhuseleko loluntu eMpuma Koloni umnumzana Xolile Nqatha uthi batyale amapolisa eBhojeni kuGatyane ukuqubisana nothotho lweziganeko zokubulawa kwabantu. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje Ndambi Ndodwa, Ndamba Nophumza Sikhumba noyitolikyo olwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Mongameli we-ANC mnumzana Cyril Ramaphosa uthi abavoti ngabo abaza kunika umkhombandlela ngolwesithathu eveki ezayo ukuba ingabe lilizwe liya phambili ne-ANC okanye libuyela emva apho lalikho ngaphambili kusini na. Ramaphosa bethetha nenginginya abalandeli beliqela kwibala i-FNB Stadium eRhawutini kwisiyanqoba rally nalapha athe thaca izinto eziphambili ezintandathu eziza kwenziwa yi-ANC kule minyaka mihlanu izayo. Akafikanga ugalelekile ulwesithathu weveki ezayo nalapho abemi beli beza kube bekhetha iqela abafuna ukuba libakhokele kule minyaka mihlanu izayo. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa ubethelele isikhonkwane sokugqibela namhlanje sephulo lokugaya inkxaso yonyulo phambi kwenginginya yabaxhasi beliqela kwibala lase-FNB eRhawutini. Over the next 5 years, working with all South Africans, we will implement a jobs plan to put more South Africans to work. We will build our industries and invest in an inclusive economy. We will tackle the high cost of living. We will invest in our people and provide services that our people need. Loka Ramaphosa uthi ANC iza kuyisiphula neengcambu intswela-ngqesho ingakumbi ngakubantu abatsha. We are also going to spend quite a lot of money, billions, training people to get skills that can be best used in our economy, because our objective is to create quality jobs. Umongameli Ramaphosa ukwathembise ukuba iqela lakhe liza kukhawulelana neempula zikalujaca kwizinga elixhomileyo lokuphila kweli namaxabiso aphezulu okutya. That is why we are taking steps to make everyday life more affordable for our people, the unemployed and the middle class. We are addressing needs like food, housing, healthcare and wages. Loka Ramaphosa uphinde wayibethelela ke into yokuba i-ANC iza kuphumelela emagqabini kolunyulo. Umbutho we-EFF namhlanje ubambe irali yokugqibela yokugaya inkxaso ePeter Mokaba Stadium ePolokwane eLimpopo. Mongameli walombutho umnumzana Julius Malema wenze intetho ephambili nalapho evakalise ukuba nelunda ngokuba i-EFF iza kuwukhiqa umbutho lawulayo kunyulo likazwelonke kwiveki ezayo, kananjalo uthembisa ngokuza nenguqu ekudala ilindelwe ngabemi beli. It's not yet uhuru. We still have to fight for another day. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema uthe abemi belizwe loMzantsi Afrika abakakhululeki emakhamandeleni entsokolo. Utsho ekhwebela ngakumbutho wakhe abantu abatsha ke nalapho athe bonke abantu abatsha bazibandakanye ne-ANC bathwaxwa kukudakumba kwanaphakade. All young people who are associated with the ANC are suffering a permanent depression. Malema unelunda lokuba uza kuza nenguqu ekudala ilindelwe ngabemi beli. After my inauguration, I will immediately increase social grants for all grandparents to more than 4,000 per month. After my inauguration, I will increase the child support grant to 1,200 per month. After my inauguration, I will immediately send highly skilled teams of professionals to resolve the water crisis facing our communities. We can commit here that will never be
there will never be a community within the first 12 months of our government that will not have access to clean water and drinkable water. Kananjalo uthenga umbutho we-EFF kuphela nokuphelisa uzengezenge locimicimi wombane kwanentswela ngqesho. It is only the EFF that will bring to the end any form of electricity shortages and cuts. It is only the EFF that aims to create full employment and it will be quality jobs. Uqebelise ngelithi urhulumente wakhe uza kuza nobuncwane benkululeko yoqoqosho kweli yaye baza kuwuthobela umgaqo-siseko welizwe loMzantsi Afrika. Ukanti inkokheli yomkhonto wesizwe umnumzana Jacob Zuma kangafike kwirali yombutho wakhe Hammersdale ngaphandle kwaseThekwini. Umnumzana Zuma bekulindeleke ukuba enze intetho apha kodwa ngelishwa kangafike. Amakhulukhulu abantu bebengungelene kwirali yokugqibela belinde ngomonde. Xa sishiya nje kancinci kwezopolitiko, umphathiswa wokhuseleko loluntu eMpuma Koloni umnumzana Xolile Nqatha uthi batyale amapolisa eBhojeni kuGatyane ukuqobisana nothotho lweziganeko zokubulawa kwabantu ezaqala ngo-2019 babalelwa kuma-50 abantu esele bedutyulwe basweleka ukuzawuthi ga ngoku. uNtsiki Noyiya ube yinxalenye yembizwe ekhwetywe ngumphathiswa namhlanje sewasenzela le ngxelo. Zilale ezilishumi ezingqonge iBhojeni ezingasindanga ekreleni lezigwinta. Omnye wamaxhoba nowadutyulelwa inkosikazi nomzukulwana uthi mhlawumbi luza kwenza umahluko ungenelelo lukamphathiswa. Ndifuna sincede ngento zonke. Asincede ngoba asikho khuselweni. Koko umzimba msawile. Tena ndiyaziqinisa ngoba ninabantwana hleli nabantwana. Kodwa sawukhuseleka koko bekhona abakarhulumente. Akasizovota bebekhona ngoba siyoyika. Xa ngoko kwakukho Abahlali bavakalise uloyiko lokuhlaselwa nangona beqine isibindi namhlanje baphalaza imbilini yabo beqamele ngesisombululo esiza nomphathiswa. Siyoyika nami nje bendithetha siyoyika qha kuyibona into yoba nexesha uthuleka kuyafana. Ngoba ke nabantu badutyulweyo bebengathethanga nto omntwini okanye bengakhange benze nto omntwini but ke bakwazi into yobana mabadutyulwe. So ke ngoku uyafana uthula kubhetele ke nalento yofela lento ubuthethile kunoba usufela uthula. Umphathiswa ke uthi baza kongeza inani lamapolisa seletyaliwe watsho esithi bakwiphulo lokusiphula neengcambu ulwaphulo mthetho nakweminye imimandla. Azaba yi-40 wonke amapolisa nje apha. Songeza nemoto basandofumana imoto ezimbini ngoku kongeza kwimoto abanazo. Asiluzi battle ngoba kwalento bana sikwazi usayina izivumelwano zoxolo kwinyanga ezidlulileyo sadibanisa zonke inkokheli zonoteksi. Ndatsho futhi ndathi indlela yoxolo inentshaba ezingaphakathi nezingaphandle. Akundothusi ke babe khona abantu abafuna bana sibuyele emva. Kukho nonontlalontle ukuzawuphulula imiphefumlo eyaphukileyo. Kolesithathu wale veki siza kungena kuyo izigidi zabemi beli ziza kungungelana kumaziko ovoto nalapho baza kuba nethuba lokukhetha iinkokheli abacinga ukuba zingenza inguqu kubomi babo. Kanti abagqatswa abazimeleyo bebetyhutyha eli begaya inkxaso kwaye kukokuqala abagqatswa abazimeleyo bevumelekile ukufumana izihlalo epalamente emva kwesigwebo senkundla yomgaqo-siseko kutshanje. Apha estudio sihleli noAnele Mda nongumgqatswa ozimeleyo. Mamtolo masikwamkele. Ndiyabulela kuwe Lisa, mandibulise kuba bukeli emakhaya nakuwo wonke umuntu woMzantsi Afrika. Khawusichazele ke Mamtolo, njengomgqatswa ozimeleyo ingaba leliphi ifuthe uzawuza nalo njengoko uzawuba wedwa epalamente xa benothi abemi beli bakuvotela ufumana isihlalo epalamente? Zintoni mhlawumbi izinto bathembisa zona? Ndiyayiqonda into okokubana okokuqala kudingeka isikhokhelo eSouth Africa, isikhokhelo esizinzileyo futhi esifikelelekayo kubantu boMzantsi Afrika. Uyawukhumbula into okokubana
okokoko sathi savota kwafika intando yabantu abaninzi. Lento ibizwa ngoba ke yi-democracy. Kuye kwaqaqa kwakho ukuvuleka komsantsa omkhulu phakathi kwabantu nokumanyelwa nokuviwa kwamazwi abantu baseMzantsi Afrika, ingakumbi abantu abasemazantsi, aba bantu kuthiwa zii-ordinary people. Ndiya epalamente ndiyoba lilizwi labantu abangamanyelwa bekhokelwe zii-political parties, abantu abamanyelwa bethethelwa ngumntu ongayamanga ngambutho wa-political party. Loo nto ithetha ukuthi ndingumntu oyela into okokubana lawa mazwi ebesoloko efuna esenza isankxe kodwa kungekho mntu khona ukuze awamamele, ekhona ukuze athathe iingxaki zawo azise kwiindawo eziphezulu zikarhulumente, bakwazi ngokukuthi sinayo umntu ozimeleyo ongakhonyelwa mbutho wopolitiko futhi ongakhonyeli mbutho naye okhonyela thina abantu ubuqu bethu. Loo nto ithi ke eyona nto ibalulekileyo endibathembisayo yona abantu baseMzantsi Afrika nebendiyithetha gabalala ngeli xesha bendikhankasa yinto yokokubana kufika ilixa apho kufuneka siphakamise isizwe sethu sinyuke sibe ngaphezu kwayo nemibutho yezopolitiko. Asikwazi uba ngabantu ubuthandazwe bethu obuzimele emva kwamaqela opolitiko. Kufuneka sibe ngamathandazwe ajajileyo xa kusizwa kwisizwe sethu. Ufuna ukuthini Mamtolo kwaba bathi ukuba ngumgqatswa ozimeleyo i-chance nje yoba umuntu efuna umsebenzi, ungathini mhlambe kubo? Ngenhlahla mhlambi yomhluzi wamanqina ndingumntu obelitshantliziyo iminyaka engama-28 ukudlula apha eSouth Africa. Loo nto ndiyiqale ndineminyaka eli-17. Xa ngoku ndithetha nawe ndina-46. Ndishiyekelwe iminyaka 4 kuphela ndivale u-50. Akusekho nto endiyikhangelayo edibene nokondla uAnele. Zange ndike ndibe ngumntu onengxaki yobana xa ndifuna ukondla ndondle mna nosapho lwam kufuneka ukuze ndenze mhlambi inqashe ngabantu. Ndingumntu olitshantliziyo, isikhokhelo yinto endibizelwe yona. Xa ndisithi ndimela ukuba ngumgqatswa ozimeleyo ongahambi nambutho wezopolitiko yingoba imeko ndiyijongile ngokube ndingekho kwipolitiki le minyaka ili-14 ndingaphandle kwipolitiki. Ndabona into okokubana xa sithetha ngokusebenzela abemi boMzantsi Afrika, as long as basisahleli kwimibutho yezopolitiko apho kuncedwa khona abantu ngokuba umntu ulilungu elipheleleyo eliphethe ikhadi lombutho, mna ndithi kufika ilixa lobana masisebenzele isizwe kulunge impilo yabantu boMzantsi Afrika, kungalungi impilo yabantu bemibutho yeMzantsi Afrika. Masithi uyazifumana ivoti, usifumane isihlalo epalamente, ngaba mhlamba abantu abanothi bakuvotele mabenze njani, bangafikelela njani kuwe xa unothi ungazifezekisi izithembiso zabo? Okokuqala xa ndisiya epalamente ndingoyena mntu usesichengeni ukodlula bonke abantu abaya epalamente ngemibutho, kuba xa kukhona ummi waseMzantsi Afrika onento efunyaniswe into okokubana uAnele uyenzile engahambiselaniyo nesifungo endithe ndasenza njengomntu oyi-member of parliament, ubhala incwadi yepalamente. Xa ifika epalamente uSpeaker uyithumela kwi-ethics committee, ikomiti ke leyo ejongene nobugwenxa bezenzo zamalungu epalamente. Ithatha nje iintsuku ezingama-40 isiwe iripoti epalamente. Xa ifika isiwe iripoti kwi-National Assembly, uba ndifunyenwe into okokubana ndenze gwenxa, ndiyagxothwa epalamente. Loo nto ayithathi nenyanga. If uyakhumbula sake sanomongameli ongazange akwazi ukuphuma eofisini, abantu beMzantsi Afrika bengasamfuni, kodwa ngoba umbutho wakhe wamfuna wona, mna nayo lo benefit. Loo nto ithi ke abantu baseMzantsi Afrika mabayazi into yobana njengoba bezawundonyula ngokunokwabo ncakasana, ndizawuphinde ndibe ngumntu yonke le minyaka 5 mna kuzafuneka ndiquqe ebantwini, ndinyanzelekile kuba sisibhambathiso endisenzileyo eso. Iinkokheli ke ziye zigxekwe kakhulu ngokungafikeleli ebantwini xa zithe zafumana ivoti zabekwa ezihlalweni. Wena ingabe uyabaqinisekisa bembeli loMzantsi Afrika ba uzawuza kuba uzomamela izikhalazo zabo? Ndandike ndalilungu lendlu yowiso-mthetho ka-national, ipalamente ukutsho oko. Ndandifikeleleka ngoko, ndandifikeleleka ndingekabili lilungu lepalamente, ndisafikeleleka nangoku, ndisazaqhubeleka ndingube ngumntu ofikelelekayo. uAnele akangoAnele ngaphandle kwabantu, yeyona nto ndiyazileyo ngam. Yingako nokuya epalamente ndiyoba lilungu lepalamente elizimeleyo elingahambi nambutho wepolitiki, yile nto ndiyazi into okokubana ayenzeli into mna,
yenzela into aba bantu kudala behleli ngaphandle kungekho umuntu ukwazi ukuyobamamela noba bamanyelwe bamanyelelwa into kokubana umuntu afika athike ibox kungekho nto iza kwenzeka. Mna ndingunozenzo igama lam laphakathi andidibananga nokuxoxa ndidibana noba makube khona into eyenzekayo. Utshintsho olundithi ndikhankasela lona lutshintsho endilaziyo uba luyadingeka futhi lutshintsho endilaziyo uba ndizawulenza ngokunokwam ngele minyaka 5 endiza kube ndisepalamente. Lizwi lakho lokugqibela Mamcenge ngaphambi koba sikukhulule. NgoLwesithathu 29 kaMeyi lusuku loba bemi boMzantsi Afrika baphume ngobume bayovota. Ndithi apha eGauteng ndingumgqatswa ozimeleyo ndivela kwiballot yombala o-orange. Ndithi ke mabaphume bonke abantu bafike kula ballot bavotele uAnele Mda kuba kufika ilixa leenkokheli emakube zinkokheli ezimele abantu, iinkokheli mazithethe ilizwi labantu zibe zinkokheli ezizawukha accountable ebantwini. Enkosi. Asibulele ngexesha lakho. Enkosi Lisa. Sibambe ngazo zibini nguAnele Mda ke lowo nongumgqatswa ozimeleyo. Ihlabathi ngokubanzi libhiyozela usuku lelizwekazi Africa Day ngelasemzini kwaye abemi belizwekazi bamemelela ukuba elizwekazi livulwe kubemi balo bakwazi ukunxibelelana nangakumbi. Ukanti imibhiyozo yokuqaphela olusuku ibanjelwe eConstitutional Hill eGauteng namhlanje. Umculo, imfashoni, ukutya, ushishino nengxoxo ezakhayo ibizezona zinto ezithe zanqenqeza phambili kulomsitho. I think at the bottom we don't have an issue. If our leaders can come together and just come to that agreement, I think all things are possible. We can do it. We are proud Africans. Yeah, in this day, I think we're supposed to celebrate ourselves. It's a day that is supposed to remind us about our culture, our heritage, and our history, and also to be proud of who we are. I think that is the most important about this day. Abathunywa kulomsitho baye bacela usomashishini, urhulumente namaziko ezemfundo ukuba ngenelele ngelokuseka imfundo yelizwekazi yeAfrika ukuphucula ulwazi ngenjongo zokuphelisa intswelangqesho negubungeleli lizwekazi. The youth need to be given a platform to firstly represent themselves, to speak for themselves, and to give themselves an opportunity to fight for what they believe in. Olusuku lwanamhlanje sisikhumbuzo seminyaka leso kusekwa kumbutho emanyano yamazwe yaseAfrika. Basiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Enkosi kakhulu Qwathikazi kwidesika yakho enkulu idesika leyo yeyendaba bethule ekhaya nani kaloku ndiyanamkela apha kwelam iqongakazi iqonga lemozulu bethule ke igama lam na ndinguthabile Makhaphela uMamthebu namhlanje ngomso nansi imozulu. Sivula ngoPaula kaloku bukela umfaniso wethu wokuqala nqa sijonga kaloku imvula imimoya ukutshisa kwelanga apha kaloku kuMzantsi Afrika kuphela nje basibona kaloku apha kuMpuba apha eMzantsi pha kwindawo esifana pha eEmelo ngexesha lasekuseni phaya bavuswa uwe kaloku la 6 degrees bahambe baluvala kabani fika usuku lwabo ngo-23 degrees kwebubanda pha ePretoria ngomso ngala 8 ngexesha laseseni bukele ekhaya amaqondo wakho aphansi naphezulu sivule kaloku phaya eMpuma Koloni indawo eziphakamileyo kweliphondo phaya eAlvani kuyabanda kakhulu ngesibini phaya ekuseni baluvala kabandi futhi usuku ngelanga 21 degrees. Bethu dekhaya nathi kaloku imozulu apha kumbindi eMzantsi Afrika kaloku elophondo lethu lise Free State indawo esipha kwiMpumalanga kulelo phaya oFrankfurt kube bubanda phaya ekuseni futhi ngala 3 degrees itshintshe bemyoli lamozulu phaya ngo-23 phaya emini. Baphila ngolhlobo phaya ephondo laseNtshona Koloni ngomso indawo eziselinqonweni phaya komsumzekelo phaya eWorcester kwasekuseni futhi bevuka ngo-9 degrees baluvala usuku qabaqaba njengamafu ka-26 degrees phaya ebusuku. Zebenja nje phaya ephondo laseNorthern Cape ngomso futhi indawo ezifana phaka loko Diara neziphaluka ngo-8 degrees phaya ekuseni balusoka usuku bukelo kakhulu lihlabile umhlabilanga kamandi phaya ngamashumi nje akhatshwa sesasithathu. Nansi kaloku imozulu phaya northwest ngomso phaya ekuseni futhi koMahikeng ekuseni 7 degrees qabaqaba ngamafuthi phaya ebusuku kwakhona futhi ngo-24 degrees eRustenburg kuyabanda ekuseni ngo-7. Ithi kaloku imozulu apho sikhona eGauteng province amazantsi eVerdediging pha kuyabanda ekuseni kakhulu ngesasithathu kodwa ke bukele kubuye kutshise phaya futhi ngorhatya ngo-23 degrees phaya emini. Bethu xa sinyuka lo bukela apha eMzantsi Afrika futhi jonga iphondo lethu lipha phezulu eLimpopo kophalaburo phaya ekuseni phole nje kamandi ngo-12 degrees kube butshisa ke phaya xa behamba nemini yabo ngamashumi 3 nje abe 4.
ukade xa sisehla kanjalo kwimozulu yethu phaya ephondweni lasempumalanga ngomso kosikhukhuza phaya ekuseni futhi bevuka kamnandi ngelanga ngo-10 degrees bayisonge imini kakuhle ngo-30 degrees kwelitshizane zelanga. Xa sivala sisonge imozulu bethu lapha ekhaya phaya KwaZulu Natal ngomso Kokstad ekuseni kuyabanda kakhulu futhi ngola 4 degrees balusonke usuku ngelanga lemandi kakhulu phaya namafu nje angepha ngothusiyo ka-24 degrees. Itsho bethu limeko apha kwami mna ndithanda kangaka xesha limiyole. Kamnandi mawethu.